तेरा जाना, दिल के अरमानों का रुक जाना। कोई देखे कोई देखे दिल के अरमानों का रुक जाना, तेरा जाना। Keluar juga तेरा जाना. Aduh, lega. Aduh, ini gara-gara kemarin kayaknya nih gua kondangan ke Ujung Berung. Ini gua makan apaan di sana, gua bingung begini banget nih. Tapi ini mah bukan gua doang kayaknya yang begini nih, banyak banget. Lah, udah datang lagi, dia datang lagi, dia datang lagi, तेरा जाना. Aduh. तेरा जाना, buruan dong keluar, तेरा जाना. Ngelawan amat Roman ini, susah banget gua keluarin, bandel banget. Aduh. Wah, lega. Aduh, तेरा जाना. Nyusahin lu तेरा जाना. Eh, buset, Bang. Ngapa lu? Bang. Cepetan, Bang, abang keluar dulu dah, tunda dah. Apaan ditunda? Pengurusan apaan? Kalau kerjaan lain boleh ditunda-tunda. Nah, kalau urusan begini mah kagak bisa. Udah, lu cari aja tempat lain. Eh, buset. Mana sih? Ini urusan ginian lagi disuruh tunda. Kalau yang lain tuh bisa ditunda. Nah, kalau ini mah kagak bisa. Ah, kalau urusan lain sekali disuruh tunda bisa. Nah, kalau urusan begini mah ya kagak bisa. Ah, kagak ngerti urusan tuh orang. Dep, Dep. Lu keluar dulu dah, lu keluar dulu dah. Keluar apaan? Gua aja belum keluar. Eh, buset. Gua udah nonton nih. Ya, Bang, udah nonton, masukin aja lagi. Eh, buset. Emang apaan? Dimasukin lagi. Buruan. Kalau nggak begini dah, lu nyari batu, lu nyari aja batu dah, Buat apaan? Lu kantongin. Terus Siapa tahu itu nggak keluar. Apanya? Ya itu punya lu nggak keluar. Yang bener lu. Coba cari situ banyak buat batu, kantongin. Eh, buruan Dep, batu kagak ada nih. Eh, buruan. Aduh, baik. Kalau masalah ini mah baik, biar lu temen gue banget, gue baik. Nggak ada toleransi, Nah, baik. ida lu mah kawan. Kagak ada kalau dengan ini mah. Jangan digantiin dah, boleh enaknya. Eh, buset. Dep, lu gantian. Ntar lu buat traktir dah kopi dah. Kopi sama rokok dah. Eh, buset deh. Di bang kopi Maroko mah. Kagak kebayar, baik. Ya lu mah temen nih lo, kan gue berak di sini juga. Berak, berak aja itu. Ya, lu mah Cep. Ya, Ya, Bang. Ini baru rakyatnya doang nih, Bang. Ya, yang Cep, gua keluar Rajanya juga. Jangan di sini. Jangan. Jangan. Ya, gua keluar juga, Cep. Gua nggak tahan. Ya. Ay, Bang. Gara-gara lu sih. Sama temen begitu banget. Ah, gua nggak tahan nih. Udah keluar di sini. Lumayan. Lihat baik dah. Maksa banget dah. Tuh deh gua. Tuh gua kasih, gua kasihan. Kesian apaan lu? Lah kan tadi lu maksa banget pengen gantiin itu, gua kasih dah. Udah belepotan.